see on minu videokokkuvõte teise ja kolmandast artiklist, mis käsitlevad hinge loomust. Artikkel 2 käsitleb siis küsimust, kas hing on mingisugune substantsiaalne asi, inimhing siis täpsemalt. Esimene siis vastuväide ütleb umbes, et kui me tahame midagi öelda, et miski on this something või midagi spetsiifilist, siis tal peaks olema mingisugune eraldi seisev eksistents kehast. Kui tal seda ei ole, siis ta ei saa olla ka mingisugune eraldi substants. Vastus sellele on see hock liquid. Seda saab mõista kahel viisil. Üks on see, et see viitab mingisugusele substantsiaalsele asjale, mida hing on. Aga seda saab ka kasutada teistmoodi, et kui on mingi substantsiaalne asi, mis on oma loomusest täiuslik, siis seda saab kasutada ka selles tähenduses. Ja kui seda selles tähenduses mõelda, siis inimhing tõesti ei ole see hock liquid. Teine vastuväide on see, et kõik, mis on substantsiaalselt kuidagi teevad midagi, Või opereerivad, aga hing seda ei tee. Ehk parem on aru saada nii-öelda nendes asjades, mis nagu võiksid olla hinge operatsioonid, neist oleks parem aru saada kui hinge omadustest. Järelikult hing ei ole mingisugune substantsiaalne asi. Vastus sellele on see, et jah, hing tõesti käitub ja opereerib tihedalt kehaga koos ja keha suhtes, kuid kõik keha ei saa, seda ei saa nii hästi kokku võtta, sellepärast, et keha ei ole võimeline tegema kõiki neid asju ilma hingeta, mida mina olen võimeline tegema. Selle juurde ma arvan, jõuame siis lõppkokkuvõttes või lõppargumendis täpsemalt rääkida, mis need võimed on. Vastuväidi 3 on see, et kui hing oleks midagi, mis oleks substantsiaalne, siis ta suudaks käituda või teha asju absoluutselt ilma kehata. Aga kuna hing käitub koos kehaga, siis järelikult hing ei ole midagi substantsiaalselt. Vastus sellele. Et kuigi keha on nagu vaja, et inimhing oma nagu seda intellekti asja saaks teha, siis me seda päris nii ei saa võtta. Siin tuuakse analoog sellega, et keha on justkui see keskkond, kus hing saab oma asju ajada. Samamoodi nagu loom vajab välismaailma, et nagu kogemust ammutada, siis samamoodi on hingel vaja keha, et tal oleks mingisugune kontekst või pidepunkt, et oma asju ajada. Ja kokkuvõtteks saame siis inimhinge kohta öelda seda, et kui kehaline tunnetus on väga spetsiifiline, siis hingetunnetus on võimeka, on võimeline abstraktselt asju käsitlema. Mida see tähendab? See tähendab seda, et siin oli suurepärane õuna näide. Kui ma söön õuna, siis ma söön alati partikulaarset õuna. See on mingi spetsiifiline õun, sellel on mingisugune spetsiifiline maitse minu keele suhtes. Ma tajun seda punas selle spetsiifilise punasega ja minu kehaline taju sellest ei anna kokku siis abstraktset õuna. Kus see abstraktne õun tuleb, on see, et intellekt paneb kõik need erinevad jupid kokku ja seetõttu ma olen võimeline tajuma õunana
väiksid kribuleid, mis mul maal on, kui ka näiteks siis selliseid suuri punaseid mahlakaid asju. Ja ma tajun neid mõlemaid õunana, kuigi minu tajukogemus neist erineb päris palju. Ehk see tõttu on hingel eraldiseisev substants. Siis artikkel 3 siis räägib loomahingedest ja sellest, kas loomahingedel on eraldi substants. Ja esimene vastuväide selle poolt, et loomahingedel on eraldiseisev substants, on see, et kuna inimeste hingedel on substants, siis järelikult ja inimesed on ka loomad, siis järelikult on ka teistel loomade hingedel substants. Siin on seda suhteliselt lihtne ümber lükata on see, et jah, inimesed ja loomad on mõlemad loomad, aga inimesed on teist liiki loomad kui näiteks kassid. Ma loodan, ma saan boonuspunkte sellest, et ma kassi näitan. Nii. Kui teine vastuväide on siis see, et vabandust, ma kaotsin nüüd järje ära sellega. Kuna meie hing tunnetab intellektuaalselt asju ja loomahing tunnetab substantsiaalselt asju, siis tunduks nagu need mõlemad opereeriks umbes sama laadi ja ehk neil mõlemal oleks substants, sest need on selles mõttes sarnased. Siin esimene vastuväide on see, et kui on meil mingisugune väga-väga ere valgus ja see meil silma läheb, siis see pimestab meid, see teeb meile haiget. Sama saab öelda ka kõva heliga või liiga tugeva maitsega. Aga Aquinas väidab siin, et intellektiga nii ei ole. Siin kohas ma absoluutselt temaga ei nõustu. Meil on hästi palju on kirjandust tulnud sellest, kuidas näiteks Lovecraftilt, kuidas mingisugused infokillud või mingisugused meile intellektuaalsed kogemused või arusaamad nagu absoluutselt purustavad meie intellekti. Võime ka mõelda sõjakoleduste peale ja kuidas on tekivad stressihäired. Ja stressihäired ma väidaks, et absoluutselt vigastavad meie intellekti. Et meie füüsilise tajuga on selles mõttes kõik korras, aga meie intellekt siis kuidagi nihkub selle halvasti. Ehk selle vastuväitega ma ei nõustu. Aga õnneks on siin teine osa ka, kuidas ta üritab vastu vaielda, on see, et see, kuidas suhe minu füüsilise tajuga või minu hinge siis sensoorse tajuga ja intellekti suhe abstraktsusega on teistlaadi. Need on olemuselt teistlaadi, mis minu mõelest on palju pädevam argument. Et kui ma mõtlen abstraktsusest, siis see on teistlaadi tunnetus kui see, et ma mõtlen või see, et ma ei tea, hoian pudelit või näen pudelit. Siis kolmas vastuväide on see, et kuna hing liigutab nende loomade kehasid ja siis järelikult hingel nagu oleks mingisugune substants, et neid kehasid saaks liigutada. Aga siin on vastuväide on see, et hing just kui hing ei liigub umbes nagu sünkroonis nende keha tahetega. Ehk kui me vaatame seda, kuidas kass liigub ja tajub maailma, siis need on pidevalt ja kogu aeg just kui vastavuses tema hingega. Tema hing lähebki ainult seda kehaga täpselt sama rida. Inimeste seda nii ei ole. Ma
intellekti abil olen võimalik mõtlema ja tajuma justkui asju, millega mul otsest füüsilist sensoorset kontakti ei ole, mis võibolla minu keskkonnaga nii väga kokku ei lähe. Ja siit tulebki see väga siis see argument, et miks loomade hingedel ei ole sellist nagu eraldi substantsi, on see, et loomade hinge keha on nii tugevalt nagu kokku põimunud üksteisega, et hingel nagu mingit eraldi seisvat tegutsemist loomas nagu teha ei olegi. Ehk inimese siis nii-öelda hing, see intellektuaalne hing saab teha ka asju, mida võibolla keha nii väga ei mis kehasse nii väga ei puutu. Loomad seda aga teha ei saa. Nende hingevõimekused piirduvad nende kehavõimekustega. Järelikult loomade hingel ei ole eraldi substantsi. Ootan väga tagasisidet, kas see oli õigesti ja hästi tehtud ja kohtume homme.